معقول صدق اللہ العلی العظیم. صلوات. نعرہ تکبیر کروں گا. اسپین سے آئے ہوئے ہمارے نہایتی محترم و معزز آل قائم امام بارگاہ کے جنرل سیکرٹری پیر سید سعید رضا بخاری کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. آج ہم لوگ بریڈفورڈ کے اندر یہ مظاہرہ اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ حسینی ہے، ہم حسینی ہیں اور ہمارا مشن امن کا ہے. ہم نے ہمیشہ امن کے ساتھ دیا اور ناانصافی کے ساتھ کبھی نہیں رہے. ہم آج بھی اور ہمیشہ کی طرح امن کے ساتھ رہیں گے. آج کا یہ سلسلہ وہی سلسلہ ہے جو حسین ابن علی نے کربلا میں کیا. آج کی وہی قوتیں، یزیدی قوتیں آج وہی کر رہی ہیں. پاکستان کے اندر ہمارے علماء کو چاہے وہ ٹارگٹ کلنگ ہو، چاہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے ٹارچر کرنے کا طریقہ ہو. دیکھیے آپ کے سامنے مولانا سبتین کاظمی صاحب کو کس طریقے سے اس اندر ملوث کیا گیا. وہ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم علی کے ماننے والوں، ہم علی کے ماننے والے، ہم اپنے بچوں اور بچیوں کے ساتھ آج اس بات کی احتجاج کر رہے ہیں. اسی لیے کر رہے ہیں کہ آج ہم پہلے بھی امن کے ساتھ تھے، آج بھی امن کے ساتھ ہیں. ہمارا مشن امن کا مشن ہے، لیکن ہرگز ہم اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ ہمارے ساتھ اس طرح کی زیادتیاں ہوں، ہمارے ساتھ ناانصافی کی جائے. یہ ملک پاکستان 14 تاریخ 12 بجے دیکھیں 14 اور 12 کے نام پہ لیا گیا ہے. اس میں اہل تشیع کا خون شامل ہے، ہمارے ماں باپ کی قربانیاں شامل ہیں. علی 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 علی. میں آج بھی کہتا ہوں کہ اگر یہ بات، یہ ملک 14 اور 12 کے نام پہ نہیں لیا جاتا تو آج تک یہ ملک نہیں بن سکتا تھا. اس ملک میں ہمارے جوانوں، ہمارے بزرگوں، ہماری ماؤں، ہمارے بیٹوں کے خون شامل ہے. میں حکومت پاکستان کو یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ مولانا کو باعزت بری کیا جائے اور فوراً اپنے فیملی کے ساتھ بھیجا جائے. اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں یہاں کے تمام شیعہ برادری کو اور اپنی بہنوں اور ماں کو کہ آپ لوگ اکٹھے ہو کے، اور میں میڈیا کا بھی شکریہ گزار ہوں کہ وہ یہاں موجود ہیں اور ہماری آواز کو باہر تک لے جاتے ہیں. ایک نعرے کے ساتھ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، یا علی یا علی یا علی مدد، یا علی یا علی یا علی مدد. حق ہے. My name is Sayyid Muhammad Ruhul Abbas. I am Molana's son. But as I stand here today, I do not speak as his son, but rather as a member of a community, as a member of a Shia nation, as a human being who's seen Molana work so hard and dedicate his life to speak up against oppression and injustice across the globe. He did not only work for Shias or Muslim community. He raised his voice, condemned and protested no matter where the oppression was, whether it was in UK, France, Syria or Pakistan. He is a man
He is a man that we all recognize as one of the most polite and respectful. He was a man full of compassion. He is a man who has worked to promote peace, love, and tolerance amongst and communities. And it is a shame that a man of such great character and honor has been detained and accused of crimes that he stood up against all of his life. And it is clear that he has been detained because of his firm stance against injustice and oppression. And we are here to tell the world that we will not tolerate such injustice and atrocity. And I will hope that the media will take great care and responsibility in reporting, and will report only the truth and the facts. I appeal to the government of Pakistan that the charges against Molana Syed bear no truth to them. They are false and they are immediately dropped. And I appeal to the courts of justice that Molana is immediately released, and he is released with respect and with honor of which he is most deserving, and he is safely, securely and promptly returned to the UK, to his home, with his family and with community. Thank you all. مل کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، اور ہر بندہ ہاتھ بلند کر کے، کیونکہ ہم اس علی کو ماننے والے ہیں جو میدان کی زینت تھے. نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. پورا 1 منٹ کربلا والوں کی یاد میں ہم نے لبیک یا حسین کہتے ہیں پورا. اور علامہ صاحب کی رہائی کے لیے پاکستانی کونسلیٹ کے سامنے ہماری اپنی جاگیر ہے پاکستان، ہمارا اپنا ملک ہے، ہمارا ایمان ہے، ہمارا دل و جان ہے، اور اس میں جو ظلم ہو رہا ہے، ایسی کئی حکومتیں آئی اور کئی گئی. جو بھی ظالم ہوتا ہے، کفر والی حکومتیں تو رہ سکتی ہیں، ظلم والی نہیں رہ سکتی. ہمارے اماموں نے ہمیں سبق دیا ہے، ہمارے اماموں نے ہمیں بتایا ہے، اور ہمارا جو سلسلہ اسلام ہے، جو دین ہے، وہ ڈائریکٹ پیغمبر سے ہے، وہ ایرے گیرے سے نہیں لیا گیا. وہ 1 منٹ کے لیے سرکار کے لیے، اور ساری بیویاں، ساری میری بیٹیاں ساری ہاتھ بلند کریں، کیونکہ کربلا کی یہ صدا ہے. کربلا میں بھی مولا مظلوم کربلا نے اپنی بیٹیوں کو، ماؤں کو، بہنوں کو ساتھ رکھا تھا، اور آج تک ہم یہی پیغام دیتے ہیں، امن کا پیغام دیتے ہیں. اور کربلا والوں کو ماننے والے ظلم کے خلاف ہوتے ہیں، خود ظالم نہیں ہوتے. پورا 1 منٹ ہر بندہ کہے گا لبیک یا حسین، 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 لبیک یا حسین. نعرہ حیدری. دوستو، بزرگوں، علامہ سبطین قاضمی صاحب ہمارے دلوں کی دھڑکن ہے. وہ صرف عالم دین نہیں، اور رسول کی اولاد میں سے بھی ہیں. اور ہمیں یہ بھی فکر نہیں ہے کہ انہوں نے، یہ اس امام کی اولاد ہیں، ان سیدزادے کی اولاد ہیں جن کو 14 سال ان کے بزرگوں نے قید میں رکھا. اور آج بھی ان کے بزرگوں کا نہ قبر ہے نہ نشان ہے. جو 14 سال قید میں رہا، جاؤ کم از کم 110 میل دور سے روزہ نظر آتا ہے. نعرہ حیدری. یہ
फसादात को मिटाने वाले खुद मिट गए। असल में इनके ऊपर हमला नहीं है, असल में शियत के ऊपर हमला है, दीन आले मोहम्मद के ऊपर हमला है। हम तो वो भाई दौर खत्म हो गया है कि छुप छुप के बताएं कि हम सुन्नी हैं या शिया, नहीं भी हम शिया हैं, हम आले मोहम्मद के शिया हैं, सुन्नी हमारे भाई हैं और हम उनको अपना भाई समझते हैं। जो भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार करता है वो हमारा भाई है, वो मुसलमान है। और जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुन वलीउल्लाह पढ़ता है वो हमारे सर का ताज है। तो ये अल्लामा साहब किबला सबसे पहले हम कंडम करते हैं और उनकी बेईमानी का राज खोलते हैं, उस मीडिया का जो अवाम के पैसे पर पलता है। और वो सैयदजादे को कह रहा है कि मुल्ज़म शर्म आनी चाहिए तुझे अपने शेम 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 शेम। उन्होंने गलत कहा, अल्लामा साहब किबला कोई मुल्ज़म नहीं है, कोई मुजरम नहीं है। और हमेशा होता है सियासी कत्ल हो जाए दूसरी जमात पर डाल दिया जाता है, मजहबी कत्ल हो जाए डाल दिया जाता है। क्या सबूत है तुम्हारे पास? अल्लामा साहब उस वक्त मुसल्ले पे मौजूद थे, मजलिसे हुसैन में मौजूद थे, अहले बैत की दीन की तबलीग कर रहे थे। एक तो हम कंडम करते हैं कि अल्लामा साहब का इस केस से दूर दूर का कोई ताल्लुक नहीं है। और खबरदार कोई मीडिया वाला किबला सिब्तैन हुसैन काज़मी मद्दसिल्लाहुल अली आलिम दीन, इनके बाप भी आलिम दीन और एक बहुत बड़ी तहरीक के ये सरकर्दा रुकन है, मजलिस उलमा एशिया यूरोप के भी रुकन हैं और ये पीस के लिए बात करते हैं और ये अखलाक के लिए बात करते हैं। शिया सुन्नी सब इसमें गवाह हैं। कोई मीडिया आइंदा कोशिश ना करे इनको मुजरम या मुल्ज़म कहने की। और दूसरी बात है कि हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं, ये सारे मोमनीन, हमारी बेटियां, हमारे बेटे, हमारे जवान, हमारे बुजुर्ग, हम सब मुतालबा करते हैं हुकूमत पाकिस्तान से कि होश के नाखन ले। ये हुकूमतें आती जाती रहती हैं और सादात पर और अहले बैत के मानने वालों पर जुल्म बंद करें। और हम मुतालबा करते हैं कि किबला सिब्तैन हुसैन काज़मी साहब को जल्द अज जल्द इज़्ज़त आबरू के साथ रिहा करें और उनको अपनी मर्जी और अपने दिल के इत्मीनान के साथ वो यहाँ आना चाहें। वो भी हमारा मुल्क है, वो भी इमाम ज़माना का मुल्क है, वो भी मोहम्मद और अली ने बनाया है और बनाने वाला भी मोहम्मद और अली। दौलत राजा महमूद आबादी की वही दौलत वहाँ लगी जो मजलिसों, मातम और मौला की हुसैन हुसैन पर लगती थी। तो वो पाकिस्तान तो तुम्हें अच्छा लगने लगा और वो जुलूस और वो मातम और वो अज़ादार और वो मौलाना जो अज़ादार हैं, जो अज़ादारी करवाते हैं, वो तुम्हें अच्छे नहीं लगते। लिहाजा हमारा पाकिस्तान ऑफ गवर्नमेंट से मुतालबा है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा है और भरपूर मुतालबा है कि अल्लामा साहब को जल्दी रिहा किया जाए। एक और बात है मोमिन कराम, आज के इस क्राउड में, आज के इस माशाल्लाह भरपूर मजमे में पाकिस्तान कौंसलेट के सामने माशाल्लाह सुन रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारी बात अपने बड़ों तक पहुंचाएं। और ये जो दफ्तर चलता है या कोई भी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के दफ्तर चलते हैं वो आवाम के पैसे से चलते हैं। हाँ, आप हमारे साहब हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, हमारे बड़े भाई हैं, आपको अल्लाह ताला ने ये नौकरी दी है तो आप इसमें खयानत नहीं करें, हमारा पैगाम वहाँ तक पहुँचाएं और इंशाल्लाह हम इस हुकूमत के भी ऐवानों तक जाएंगे। मुतालबा करेंगे इस हुकूमत से भी कि ये अपने सेक्रेटरी खारजा को, हम भी खत लिखेंगे, इनका सेक्रेटरी खारजा खत लिखे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को कि इस मासूम सैयद को, बेगुनाह सैयद को, बेगुनाह आलिम दीन को जो पीस के लिए, चाहे वो नाइजीरिया की बात हो तो अल्लामा साहब सबसे आगे होते थे, चाहे फ़लस्तीन का मामला हो अल्लामा साहब सबसे आगे होते हैं, चाहे अफगानिस्तान में बर्बरियत हो रही हो तो अल्लामा साहब सबसे आगे होते हैं, चाहे हिंदू बनिया कश्मीर में मुसलमानों नाहितों का कत्ल कर रहा हो तो अल्लामा साहब सबसे आगे होते हैं, चाहे पाकिस्तान की इज्जत और आबरू का मसला हो अल्लामा साहब सबसे आगे होते थे। और
अलामा साहब को फिल फोर रिहा किया जाए और आपसे रिक्वेस्ट है कि हम ये मुतालबा करते हैं और फिर कम से कम 1 मिनट के लिए हाथ बुलंद करके लब्बैक या हुसैन, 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 लब्बैक या हुसैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह के आप लोगों को पता है कि वी आर द फॉलोअर ऑफ इस्लाम, हुसैन who made the Islam, who kept the Islam as that was given by our आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। We are a peaceful nation. We are not hooligans. We are not the killers. It was a shame on government of Pakistan who has involved our Qaim Allama Kazmi Sahab into this case. Now you tell me, a person who follow the teaching of Ahl Bayt, how it is possible that we will involve in the killings? It's not possible. You know that person who was killed by, you know that was killed by your own services, your own agencies. But you wanted someone to put that name onto, and that was our Allama, because he was politically very active at that time. He was the general secretary of Shia organization over there. Now, not going into the details, what we want to please, and because why I'm saying please, because we are the people whose blood was in the Pakistan roots, basically in the making of Pakistan. How much money was given by Shias, you know. There is no need to repeat that, but what we are saying is that please release Dr. Allama Syed Kazmi Sahab for from the jail. Yes, I have trust in Pakistan legal services. Yes, I have full faith in the legal services and the Supreme Court. But please keep that process quickly. You know that he is a Sayyid, उसने कोई जुर्म नहीं किया और उसके बावजूद आपने उसको उधर रखा हुआ है। एक छोटा सा बच्चा अभी मेरे पास आया था, वो कहता था कि उसने स्पीच करनी है। I request to Pakistan Consulate to free Molana Syed Kazmi. He is innocent. Please free him as soon as possible. لبيك يا حسين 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 خوشنودی محمد و آل محمد بلندتر I will read the message of Nasha. She said that she was due to attend this procession. He is not scared of anything. He is not scared of any religious issues whichever that go against her, because she says that the Labour stands for the people who are in pain, who are in kind of a need. Labour will help them, and she said on that motto she would have come, but she has gone to a meeting which is very important. But what she has said, again I will have to read what she said to me. She said only a week ago she has spoken to the investigation authority of Pakistan, and she was told that her Molana's case will be given into the court because it is a very politically charged matter in their words.
and they said that politically we're not going to decide. No political force will decide again about this case. What he's going to do, they have given that to the court, and the court will decide. And I believe and I trust the Pakistan Supreme Court or Pakistan judiciary. They will decide against the people who has taken that whatever the case against Molana. They will listen and they will give the case in favor of Molana. We have gathered here today to remember Molana Syed Kazmi and protest against the government of Pakistan for arresting Molana Sahib, because we see that Molana Sahib spent his life and up to the day that he was arrested in Pakistan, he preached for peace. He came out onto the streets of England and on the streets of Pakistan to tell people that we are followers of Hussein ibn Ali. We are followers of Ali ibn Abi Talib, who spent their life telling people to love each other. We are from that sect that we find that does not preach any sort of terrorism at all. We are that sect that preaches peace. We are that sect that teaches the youngsters to love each other. We are that sect that teaches to love other people, no matter what their religion, no matter what their color, because we are followers of Ali ibn Abi Talib. We find that whether it be the attack on Westminster or whether it be any attack of terrorism throughout the world, we found that Molana Syed Kazmi was always on the front line. He was always there condemning terrorism. And now I aim to say that how can the government of Pakistan arrest that person who all his life preached against terrorism? We find Molana Syed Kazmi. He was one of those people that taught our kids, that taught our elders, that taught other peoples of religion how to follow in the footsteps of Amir al-Momeneen. He approached people with the love of Amir al-Momeneen. He told people the vilayat of Amir al-Momeneen. He brought people together under the banner of Hussein ibn Ali. We find that those people that are against Molana Syed, they are scared of the word Hussein. Why? Because we see in Karbala that when Hussein came into the battlefield, even though there were 72 people on the side of Hussein, but we find that numbers do not matter. We find that always the truth prevails. And we together as a community, as a nation, as believers of Ali, as believers of Hussein, tell the government of Pakistan, as Maulana Arshad Turabi said, that the makers of Pakistan were Muhammad and Ali. We
Pakistan that in this blessed month of Ramadan, if you have any fear of Allah, if you have any fear that one day you will also be judged, we, the people of Bradford, the Momeneen of Bradford, the Shia of Ali ibn Abi Talib, ask the Pakistani government to release Molana Syed Kazmi straight away. And his safety and his health is the responsibility of the government of Pakistan. We together as a nation have always followed in the footsteps of our Imams. Our Imams have always taught us peace. We are a peaceful nation. We have always preached peace. You will never find a student, a follower, a alim, a Maulana of the religion of Muhammad and Ali Muhammad preaching against any religion, any sect, any person, but they will always preach love. لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين We find in history that whenever somebody has done something wrong, the sada of Labbaik Ya Hussein has always helped us and will always help us. Raise your hands together in front of the Consulate of Pakistan. I say to all of you, in your loudest voice, the Yazidi of the time, whoever talks against Islam, whoever talks against each other, we say to them, we are followers of Hussein. Labbaik Ya Hussein! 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 Labbaik! On this note, Hussein ibn Ali, तेरा दम हम बढ़ते रहेंगे और मातम तेरा हम अल्लाह की कसम करते रहेंगे। तू लाख चुपे पर्दे में ए रूही यजीदी, लानत तेरी तस्वीर पे हम करते रहेंगे। आपका शुक्रिया, आप किबला मौलाना सफ्तैन काज़मी साहब की रिहाई के लिए तशरीफ लाए हैं, अपनी आवाज़ बुलंद की है और ये आवाज़ आनी चाहिए क्योंकि शिया कौम हमेशा हक की आवाज़ बुलंद करती रही है। इस वक्त तक 1400 साल से लेकर इस वक्त तक शिया कौम पर जुल्म होते आए हैं। शिया कौम ने कभी जुल्म नहीं किया और अब ये जुल्म की हद खत्म हो गई है। अब इतनी मीडिया है, हर जगह ये खबरें जा रही हैं, हर आदमी को पता है कि वो बेगुनाह है। हुकूमत किसी तरह भी
किसी केस का रुख मोड़ना चाहे वो मोड़ सकती है। ठीक है, हमें उन पर बहुत बड़ा इतराज़ है कि हुकूमत को इस तरह ये इंसाफ अवाम को जो देना चाहिए वो नहीं मिल रहा। हमारी दरख्वास्त है हुकूमत पाकिस्तान और अहलकारान फौज और हाई कोर्ट जहाँ से जस्टिस मिलता है, सुप्रीम कोर्ट, हम उसकी इंतज़ार में है कि ये जल्दी मौलाना सब्तैन काज़मी साहब को रिहाई मिलनी चाहिए कि वो अपने बच्चों के साथ आज़ादाना और हमारे साथ मिलकर बैठे। और हमें इस बात का बहुत दुख है कि ये हुकूमत पाकिस्तान ने निहायती ज़्यादती की है और ये बुज़दिलाना ये उन पर एक हमला किया है। हम इसको हमला समझते हैं, वो किसी जुर्म में गिरफ्तार नहीं। Today we are gathered here united in the face of all kind of terrorism, extremism and injustices. We are on the side of all the victims of the terrorists, and Molana Sahib is the victim of that sort. He have always preached against the terrorism, and always in every sermon that he delivered in the last 15 years, that he's always preached tolerance, peace and love, and he tried to unite all the communities together. He's the person at the forefront of all the demonstrations against the terrorism. I cannot believe, and it's unbelievable, that a person of that caliber who belongs to the real Islam of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, I mean his Halibad is the descendant of the Prophet, and how can they dare to label him that he is a terrorist or even the supporter of terrorists? We also protest against some media who have labeled him like a terrorist, and especially GOTV, and we are very annoyed and we are upset about that. And today we are protesting to the Pakistani authorities via the Consulate of Pakistan outside here to convey our message through our voice and through our petition that our youngsters have collected, and pass this message to the authorities of Pakistan how we feel about this, and free him at once. The man who's always advocate of peace and love is unimaginable that he can be labeled as such. Nara Takbir, Nara Risalah, Nara Haiderya. أعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں تمام بہنوں بھائیوں کا اکٹھا ہونا اس چیز کی گواہی دیتا ہے کہ ایک ہم مظلوم کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. تو مولانا سبتین کاظمی صاحب مظلوم ہیں، انہوں نے کوئی خطا نہیں کہی اور ان کو بے جرم و خطا ان کو قید کر دیا گیا ہے. ان کی فیملی بلکہ ہم سب ان کی فیملی ہیں، جتنے بھی یہاں کھڑے ہیں سب ان کی فیملی ہیں. ہم ان کے لیے انتہائی پریشان ہیں. تو ہم پاکستان کنسلیٹ کی وساطت سے حکومت پاکستان سے درخواست کرتے ہیں کہ ان کو جلد از جلد رہا کیا جائے، کیونکہ انہوں نے کوئی بھی خطا نہیں کی ہے. اور یہ پاکستان کا دستور بن چکا ہے کہ ہمیشہ حق کو دبانے کی مختلف کوششیں کی جاتی ہیں. کبھی گولی کے زور پر، اگر گولی کا زور نہیں چلتا ہے تو پھر اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں کہ سازش کے ذریعے بے جرم و خطا بندوں کو قید کے اندر ڈال دیا جاتا ہے. ابھی دیکھیں تقریباً 1 مہینہ گزرنے والا ہے اور کبھی جج نہیں آتا ہے، کبھی وکیل نہیں آتا ہے، ان کی کوئی بھی سنوائی نہیں دی جا رہی ہے. تو ہم حکومت پاکستان سے درخواست کرتے ہیں تمام مومنین اور مومنات کی طرف سے کہ ان کو جلد از جلد کورٹ میں پیش کیا جائے تاکہ وہ اپنی بے گناہی کو ثابت کر سکیں. اور اس طرح ان کو بے جرم و خطا قید میں رکھنا انتہائی جرم ہے، اور جتنا ظلم کریں گے ہم حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو جلد از جلد رہا کیا جائے تاکہ وہ اپنی فیملی کے ساتھ
ہم جو سب ان کی فیملی بے چینی سے انتظار کر رہے ہیں یہاں پہ وہ واپس آئیں. میں اسی کا پرچم، جبی جبی سجدہ اسی کا، ہوا ہوا میں اسی کے نوحے، وہی تصور خلا نشی ہے، حسینیت کو مٹانے والوں حسینیت اب کہاں نہیں ہے. اور جہاں بھی ظالم حکومتیں تھی وہاں یہ مظلوم چھا گیا ہے، پر تیرگی کی رضا پہ اپنے لہو سے موتی سجا گیا ہے. کٹے ہوئے سر سے نو کے نیزہ پر بھی قرآن سنا گیا ہے، بس ایک پل میں زمین کو چھو کر وہ ایک معلّہ بنا گیا ہے. جہاں جہاں کل یزیدیت تھی وہاں وہاں آج حسینیت ہے. حسینیت کو مٹانے والوں حسینیت اب کہاں نہیں ہے. اور ہمیں نہ چھیڑو کہ پھر ہماری زباں پیام فنا بنے گی. مخصوص انداز میں چند روایات کے ساتھ احتجاج پیش کر رہا ہوں کہ ہمیں نہ چھیڑو کہ پھر ہماری زباں پیام فنا بنے گی. ہماری مستی کی والہانہ ادا تمہاری قضا بنے گی. کیوں کہ حسین نو کے ثنا کے ممبر پہ کہہ گئے تھے یزیدیوں کو جہاں جہاں بھی ظلم کرو گے وہاں وہاں کربلا بنے گی. 1400 سال سے اب تک ہم ظلم کے خراب سراپے احتجاج ہیں، اور آج ہم اپنے عظیم محسن قبلہ مولانا سید سبتین کاظمی صاحب کی رہائی کے لیے ان کے ساتھ ہونے والے ظلم کے خلاف بطور احتجاج ہم اکٹھے ہوئے ہیں. ملت جعفریہ حکومت پاکستان سے مطالبہ کر رہی ہے کہ ہمارے مولانا صاحب کو فوری طور پہ رہا کیا جائے. آج ہم سب یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں میرے والد صاحب کی گرفتاری کے لیے، جو بے گناہ اور بے جرم انہوں نے پاکستان میں ان کو قید کر کے رکھا ہے. ان کا کوئی قصور نہیں ہے، انہیں ایک ایسے کیس میں پھنسایا جا رہا ہے جو بالکل بے بنیاد ہے اور اس میں کوئی جان نہیں ہے، اور سب لوگ یہ جانتے ہیں. اور ہم اس وجہ سے حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ انصاف سے کام لیا جائے اور انہیں جلد از جلد رہا کر ہمارے پاس واپس بھیجیں، اور کیس کو بلا وجہ لمبا مت کھینچیں. اس میں کوئی جان نہیں ہے، انہیں جلدی رہائی دیں اور سلامتی کے ساتھ ہمارے پاس واپس بھیجیں. پاکستان کی سے التجا ہے کہ میرے والد صاحب کو بے گناہ گرفتار کر کے رکھا ہوا ہے، وہ بالکل بے قصور ہے. ان کو جلد از جلد رہا کیا جائے اور ہمارے پاس بھیج دیا جائے. جلدی سے ادھر واپس لے کے ہمارے نانا ابو کو واپس جلدی سے لے کے آئیں اور اچھے سے. آپ کو نانا ابو یاد آتے ہیں؟ Please release him. I'm the grandson of Molana Syed Kazmi. Please release him. Please release Molana Syed. Free Syed Kazmi. Free Syed Kazmi. It is not in his control, but that the courts will decide. But I said to him again that yes, I know that is in the court, but until we keep on putting pressure onto the courts, no one will listen. So I have very clearly told him that this is the first first protest of a series of successional protests. So please keep in your mind, this is the first protest, which I thank you to everyone, all my sisters, all my brothers, all my seniors, that they have joined hand in this protest, and it was very successful. اونچی آواز سے صلوات پڑھیں. Now what he has said to me that he will pass on this petition to Pakistani government,
He said, I'm disabled, that I might not be able to get the response, but I requested to him that because you are our representative here in Bradford, so you should get, or you should write a letter to them to get the response from them. Second thing is, I again say it was the first successful protest, and I thank you to everyone, but keep ready. If we don't hear anything within the next few weeks, and when I say few weeks, we need to give them 4 to 6 weeks or maybe a bit more, and if there will be no any response from there, we will do another protest, and that will be not over the weekend, then we will decide the day ourselves. Salawat, and I think we should peacefully disperse now. Thank you very much. Unchi awaaz se salawat padh. कौन है यह अंदाजा करें आप इसको. इसीलिए साइलेंट मेजॉरिटी इज द डेंजरस. सारा खतरनाक मसला यह है कि खामोश मेजॉरिटी. मौला अली की हुकूमत 25 साल मौला अली को क्यों मरसिया पढ़ना पड़ा, ये कह करके फसबर तो फिल आइन कदा व फिल हल्क शजा. मैंने इस आलम में सब्र किया कि मेरे आंख में तीर था, मेरे गले में हड्डी थी. रात तो रात ही नहबा मैं देख रहा था कि मेरी मीरास लुट रही थी. क्या मौला अली की कोई मीरास थी? इस्लाम लुट रहा था. क्यों 25 साल मौला अली? इसलिए कि साइलेंट मेजॉरिटी. क्यों इमाम हसन 16 साइलेंट मेजॉरिटी. क्यों इमाम हुसैन जंग करबला में शहीद हो गया पूरा खानदान? साइलेंट मेजॉरिटी. क्यों 12 इमामों को 9 इमामों को हुकूमत का मौका नहीं मिला? साइलेंट मेजॉरिटी. आज इमाम क्यों नहीं आते? साइलेंट मेजॉरिटी. हम बोलना नहीं चाहते, और बोलने वाले पे भी पाबंदी है कि ना बोले. मस्जिदों में पाबंदी है कि ना बोले. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है. मौलाना नमाज जुम्मा को आते हैं, ये आप लोग CNN खोल देते हैं, आया कि BBC खोल देते हैं, ये क्या चक्कर है? नहीं, ये मकाम है जुम्मा है. जुम्मे के खुतबे में हुक्म है कि दूसरे खुतबे में सारी दुनिया में मुसलमानों पे जो गुजर रही है वो बयान करें, और अपने महल्ले की जो खबर ना रखता हो सारी दुनिया की क्या खबर है.